Asy-syatrus tsani minal kitab fil khaufi. Bagian yang kedua daripada kitab fil khaufi, pada takut. Tanyoe butuh selain daripada raja harapan, tapi juga ada rasa takut. Manusia yang gét mandua na. Punya harapan, punya rasa takut. Ha. Nyan leubeh sempurna. Pakon geutamong syeuruga? Karena yö keu neuraka. Pakon geutamong syeuruga? Karena galak keu syeuruga. Ya kan? Meunyoe mandua na, pakon tamong syeuruga? Yö keu neuraka saboh, galak keu syeuruga saboh teuk. Nyan ganda hai. Ya kan? Ha. Jadi, takut nyan sinun, ilikot. Ha, raja tarék ukeue. Ha. Lagée ban ju dapu kheun ye peuet dua boh andel ye. Na andel keu likeu udeb. Ban likeu itulak ukeue, ban likeu itarék ukeue, ya kan? Telang leuiek, ék teungoh. Nyoe kadang keu nyoe ban likeu tok, telang ruek bacut ka keu teuglong inan. Teukeue tok pih meunan di, han lewat. Baru sempurna keu likeu. Udeb keu likeu. Nan cit manusia nyoe makin na khuef na raja, nyan makin seumangat. Ya kan? Teuga tap, teusit nyoe teuga taplueng, bak tapicrok, tapicrok bui, ngai picrok ibui. Nyoe tapicrok yah, tak takarat, ya. Bahét bacut tadong aju. Raja. Pi mi picrok likot. Nyan habéh laén lakat igoe. Man meunyoe mandua na, nyang tapicrok pih na, nyang ipicrok pih na. Nyang tapicrok ureueng laén, ureueng laén picrok ureueng laén kan. Nyang mandua teunaga. Teunaga beudôh teumakot pih na, galak pih na. Nyoe peugah bab khauf. Wa fihi bayanu haqiqatul khauf, haqiqatil khaufi, dan padanya penjelasan tentang hakikat khauf. Apa itu khauf? Wa bayanu darajatihi, dan penjelasan derajat khauf. Karena ureueng makam khauf na meuderajat-derajat, meutingkat-tingkat, han saban. Laén level. Wa bayanu aqsamil makhawif, dan penjelasan bermacam bentuk yang ditakutkan. Ha. Teumakot meutingkat-tingkat, nyang tateumakot pih beda-beda. Wa bayanu fadilatil khauf, dan penjelasan fadilah khauf, takut. Wa bayanul afdal minal khauf war raja, dan penjelasan yang afdal daripada khauf dan raja. Peue leubeh gét khauf, peue leubeh gét raja, nyang geubahas. Ha. Wa bayanu dawail khauf, dan penjelasan obat takut. Cara membuat hati itu jadi punya rasa takut. Wa bayanu makna su'il khatimah, dan penjelasan makna su'il khatimah. Nyang geujeulaih tentang su'ul khatimah keudéh ukeue. Wa bayanu ahwalul khaifin minal anbiya, dan penjelasan segala hal ihwal orang-orang yang takut daripada kalangan para anbiya salawatullah alaihim, wassalihin, dan orang-orang saleh rahmatullah alaihim. Wa nas'alullah husna taufik, dan kita mohon akan Allah akan jroh taufik. Di lam kitab ukeue nyoe geubahas tentang kiban nyang kheun khauf. Kiban derajat-derajat, tingkatan-tingkatan khauf di sisi Allah. Dan peue padub macam nyang ditakutkan nyan. Ha. Oleh nyan tentang fadilah khauf nyang geubahas mandum ukeue. Lheueh nyan peue leubeh afdal khauf, peue afdal raja. Ha. Penjelasan dawaul khauf, cara membuat supaya hati itu punya rasa takut. Lheueh nyan penjelasan makna su'il khatimah. Nyoe peugah ukeue mandum. Lheueh nyan pakiban takutnya para nabi, pakiban bermacam bentuk takutnya ureueng-ureueng nyang saleh. Nyang geupeugah keudéh ukeue. Bayanu haqiqatil khauf. Ini penjelasan hakikat khauf. I'lam, Annal khaufa ibaratun an ta'allumil qalbi wa ihtiraqihi bisababi tawaqqu'i makruhin fil istiqbal. Ketahui olehmu, bahwa sungguh khauf, pengertian khauf, ibarat daripada pedihnya hati dan terbakarnya hati dengan sebab harapan yang dibencikan pada masa akan datang. Goncang até, kegalauan até, kegoncangan hati karena deuh potensi yang akan terjadi yang sangat ditakutkan, yang hana igalak, yang ibenci lé até. Ha, jadi makna takut, takut sesuatu yang akan terjadi yang hana digalak lé até, yang ibenci lé até. Takut terjadi sesuatu yang tidak disenangi atau yang menyusahkan. Berarti makna teumakot berkaitan ngon resiko ke depan. Ingat resiko. Ha, nyan khauf kheun. Meunyoe untuk teumakot yang sedang terjadi, nyan biasa geukheun khasyah. Nah, meunyoe untuk ata ukeue, nyan geukheun khauf. Ha, takut meresiko terjadi sesuatu hal yang beresiko, yang memberatkan bak até. Jadi goncang hati, ha, susah hati terhadap resiko buruk yang akan terjadi. Nyan geukheun khauf. Si tanyoe uroe nyoe. Na goncang até teuingat keu nuraka, nyan tanda hana khauf. Nyo kan? Na yo teugeutisa lé Allah. Hana, teunang mantong. Nyan hana khauf. Hana teumakot. Nyan bahaya. Karena ureuëng hana takot keu resiko, nyan han sukses biasa. Hana yo keu akibat hana gét. Nyan akan berjuang ureuëng. Akan seumangat. Nah, tapi meunyoe na sesuatu yang tatakutkan, pasti seumangat. Wa qad zahara hadza fi bayani haqiqatir raja, haqiqatir raja. Dan sungguh zahirlah ini pada penjelasan hakikat raja. Ha, bak penjelasan tentang hakikat raja, nyoe juga tameungerti, ya, jelas tentang khauf. Wa man anasa billah wa malikil haq qalbuhu wa sara ibnu waqtihi musyahidan li jamalil haq ala dawam, lam yabqa lahu iltifatun ilal mustaqbal, falam yakul lahu khaufun wala raja'un. Bal sara haluhu a'la minal khaufi war raja. Orang yang jinak hati dengan Allah, nah, jinak dengan Allah dan Malikil Haq hatinya, dan jadilah anak waktunya lagi yang musyahadah bagi kebagusan, kesempurnaan hak di atas berkekalan, tidak kekal baginya berpaling kepada masa akan datang, maka tidak ada baginya khauf dan tidak ada raja. Ureuëng ka trok bak makam musyahadah. Até geuhnyan hanya fokus kepada Allah. Hana lé ingat ho laén. Ha, hanya até geuhnyan hanya keu Allah dan deuh kesempurnaan Allah, ka makrifah tentang kesempurnaan Allah ureuëng nyan. Lheueh nyan berkekalan lagée nyan. Nyan keu ureuëng nyan hana lé pike keu ukeue. Hana lé teuingat, hana teuingat nyang keu ukeue. Lagée nyan nyang teungoh laloe, nyang peue nyang teungoh watée nyan. Nyan bak ureuëng nyan hana khauf, hana raja. Meuteuingat tan peue khauf. Teuingat keu ukeue, meu ukeue hana teuingat. Ha, hana meugeupike pih keu ukeue. Pakon? Karena ka tenggelam di dalam makrifah. Tenggelam lam wahdaniyah Allah, dalam kamal Allah, sempurna Allah. Ha, setiap waktu hanya geuhnyan ngon Allah. Meukeudroe ka hana tinggai. Nyan bak ureuëng nyan hana lé khauf dan raja. Nyan bak ureuëng nyan peugah peue? Bal sara haluhu a'la minal khauf wa raja. Maka tetapi jadilah halnya itu lebih tinggi daripada khauf dan raja. Nyan makam geuh nyan ka di ateueh khauf dan di ateueh raja. Fa innahuma zamamani yamna'an nafsa anil khurud ila ru'anatiha. Karena bahwa keduanya itu dua pelana tu, keliki gitu. Tiur, lagée stang, yang menegah keduanya akan jiwa daripada keluar kepada ru'anahnya, reun-mareunnya. Watée ka trok bak makam makrifah nyan, dia dawam hanya hati kepada Allah, nyan hana sapeue pih lé peue laén, reun-mareun até nyan hana lé meubayang sapeue. Hana lé bayangan sapeue. Ha. Sehingga hana teumakot sapeue. Keu nuraka pih hana teuingat geuh. Keu syeuruga hana teuingat geuh. Nyang na hanya hati kepada Allah. Nah, geuh nyang keu ureuëng ka lam laôt tenggelam fi bahril tauhid, ka lam laôt tauhid. Ka karam keu lam laôt tauhid. Nyan jeuet peugah-peugah ata nyan. Trok keudroe geupeuék lé Allah. Tanyoe khauf ngon raja lé mantong, nyang ngon ukeue lé. Kan? Wa ila hadza asyara al-Wasiti haitsu qala. Dan kepada ini mengisyarah oleh Wasiti sehingga berkata ia, sekira-kira berkata ia, "Al-khaufu hijabun bainallah wa bainal abdi." Takut itu hijab daripada Allah dan antara hamba. Ha, rasa takut nyan jeuet keu hijab. Arti jih hijab untuk trok bak musyahadah, makrifah Allah. Teumakot nyan kon makrifah, hijab. Ileumèe hijab deh. Nah. Sabab meunyoe teumakot memang nyan makam, lewat makam nyan trok u tingkat u ateueh. Tetapi jih jeuet keu hijab. Ha, sehingga geutanyoe mita ileumèe. Ileumèe nyan keupeue? Untuk jeuet tabeuramal kan? Ya kan? Ha. Beuramal nyan keupeue? Untuk bersih até dari dosa kan? Ha. Bersih nyan keupeue? Untuk dekat kepada Allah. Tu tingkat makrifah. Ha. Tetapi bagi ureuëng nyang ka trok u ateueh, nyoe jeuet keu hijab. Bagi geutanyoe jeuet keu tutue. Meunoe ju, meunyoe ureuëng ka trok u ateueh, geukalon u likot, nyan deuh ukeue kan? Teukalon u likot. Teu tajak blah déh, teumpat nyang tanyoe tuju. Sigohlom nyan na tutue. Watée ka trok u teumpat, na deuh peue laén lom? Hana deuh kan? Meunyoe geukalon tutue u likot, nyan jeuet keu hijab jih kan? Nyo kan? Bagi geutanyoe, ti hana meutrok tapi lam keudeh. Ha, untuk trok keudeh, payah lewat hijab ilée. Ha, bagi ureuëng nyang ka trok keupada makrifah Allah, nyan ileumèe-ileumèe nyan hijab. Meunyoe teuingat keu ileumèe-ileumèe, hijab. Ha. Dia dah keu la ilaha illallah. Nyan ucapan kan? Nyo kan? Meunyoe até teuingat keu la ilaha illallah, teuingat keu la ilaha illallah. Nyan mantong hijab keu Allah ni. Ureuëng ka trok bak tingkat Allah, keu la ilaha illallah hana lé. Ha, hai keu keudroe ka hana teuingat lé, hana lé, hana deuh lé. Maka geupeugah teuk, khauf cit geuyue, raja geuyue. Tetapi geupeugah lé Wasiti ureuëng ka tingkat ateueh nyan, khauf nyan hijab antara Allah. Karena khauf nyan mantong makhluk. Sifat khauf nyan makhluk. Watée Laloe ngon khauf mantong ngon makhluk gohlom keu Allah. Ureuëng nyang ka trok makrifah keu Allah, nyan hanya fokus keu Allah. Selain Allah, hana. Salah satu selain Allah itu khauf. Selain Allah nyan masuk salah satu nyang khauf. Hijab. Maka ureuëng cok, kata ureuëng beuzikir ngon la ilaha illallah, cok tarekat nyan. Nyan phon ilée pih lalui nyan ilée tingkat phon. La ilaha illallah. Ha, untuk geupeuék lé Allah tingkat. Nyan hijab macam-macam. Ladôm hijab ngon la ilaha illallah nyan aju. Tetapi untuk trok keunan ngon la ilaha illallah cit. Ha. Untuk trok keudeh blah deh, meukaleueng ngon tutoe. Tetapi meunyoe hana tutoe, han trok teusi keudeh. Mau kah? Hai keu miseue mantong. Lagée ureuëng nyoe teungoh kalon syeuruga, seunang tinggai keu syeuruga. Tuwoe keu nuraka. Watée deuh nuraka, tuwoe keu syeuruga. Ha. Jadi, biar hakikat untuk makrifah keu Allah setelah lewati hijab, hijab. Ha. Oh, lheueh lewati dudoe itreun lom. Nyan jeuet peutreun itreun jih. Meu ureuëng zuk keupada Allah pih hana sabe-sabe. Halawah ibadah nyan jareueng nyang geubi sabe-sabe. Sibina putôh-putôh wéh. Man makrifah teuntang Allah, na nyang leubeh sempurna dari Allah? Hana. Makrifah teuntang Allah itu nyang paleng sempurna. Karena pakon? Makrifah jih teuntang sesuatu nyang paleng sempurna. Wa qala aidan, "Idza zaharal haqq 'ala sarair la yabqa fiha fadlatun li raja'in wala li khaufin." Apabila zahirlah hak di atas rahasia, tidak kekal padanya kelebihan bagi raja dan tiada bagi khauf. Ha. Jadi meunoe, meunyoe ka lahé hak di dalam rahasia, ha, nyan ka tinggai raja dan khauf. Ka meurumpok nyang leubeh sempurna. Ha, tapi untuk hideh di nyoe makam jih ilée phon iyup nyan raja dan khauf. Jih reunyeun makam. Dari makam rendah nyan, makam tinggi lom. Wa bil jumlah, fal muhib idza syaghala qalbuhu fi musyahadatil mahbub bi khaufil firaq, kana dzalika naqsan fi syuhud. Nyan bahasa nyoe hana muphom, hana peue-peue tadi. Ha? Apabila kesimpulan jih meunoe, orang yang menyintai apabila sibuk hatinya pada melihat yang dicintai dengan takut terpisah, adalah demikian itu kurang pada syuhud. Ha. Ha. Di saat beliau musyahadah. Nyoe geupeugah bandingan meunoe. Ha. Apabila geutanyoe takalon sesuatu, nampak sesuatu yang geutanyoe cintai, tetapi timoh rasa teumakot berpisah, nyan tanda hana sempurna syuhud. Ya, mantong meucabeueng ho laén pikeran. Gohlom fokus. Meunyoe ureuëng musyahadah Allah, ha, hana lé teumakot terpisah, nyan ka sempurna musyahadah. Ha. Ka sempurna fokus jih. Meunyoe mantong teumakot terpisah, mantong teuingat keu peue laén. Mantong teuingat keu peue laén. Meunyoe meudeh ka terpana keu hana teuingat sapeue lé. Ha. Hana lé yo takot gadôh. Hana teuingat lé keu sapeue dan teuingat peue laén. Terpana keu. Ha. Nyan ka sempurna syuhud. Man pakiban lé ata nyang hana geuphom ilok ka keuh hana jih lé. Hana peue-peue. Tabeuet lom, phom lom. Nah, mata ka tapeugah, tapeugah, keunan tadeungoe tanyoe. Tanyoe teungoh nyang peureulée tabunoe jih. Wa innama dawamu syuhud ghayatul maqamat. Dan hanya saja kekal syuhud itu sehabis-habis makam. Meunyoe keukai lam musyahadah, lam syuhud, hanya fokus kepada Allah, selain daripada Allah hana sapeue piléh, nyan ka habéh makam ka. Walakinna al-an innama natakallamu fi awail maqamat. Tetapi kita sekarang, kita berbicara pada awal-awal makam. Nyoe makam awai lé nyang phon, nyan ka watée that, ya. Nyoe keu nyan nyang teungeut peugah. Ya. Cuman neuteupeue bahwa le that hana tateupeue mantong. Nyang ka jeuet. Ata hana teupeue nyan le nyan kiban cara hana teupeue keudeh ka keuh. Teupeue nyoe ilée phon. Nah. Fanaqulu, maka kami kata, halul khaufi yantazimu aidan min ilmin wa halin wa amalin. Hal khauf tertata pula daripada ilmu dan hal dan amal. Khauf nyan, jadi jih tertata dari lhée boh unsur, saban lagée raja, yaitu ilmu, hal, dan amal. Nyan teuk bahas saboh-saboh ukeue. Artinya, baru na khauf beuna lhée boh nyan. Ada ilmu, pengetahuan, ada hal, itu rasa nyang na lam jiwa. Nyang keudua, na amal, sikap, perilaku. Nah, dari hinan lah tertata sifat khauf. Saban lagée raja. Pakiban ileumé nyan, pakiban hal nyan, pakiban amal nyan, nyan ukeue teuk tabeuet. Meunyoe na tabeuet.